Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi hari ini loh, kok pecah? Oh enggak deng. Jadi hari ini aku mau ngeprank temanku. Jadi hari ini kan banyak banget tuh prank tolong klakson saya kayak gitu ya. Tapi kali ini aku mau bikin yang berbeda, yaitu prank klakson pakai motor. Biasanya itu kan pakai mobil ya, biasanya kan pakai mobil-mobil gitu kan. Kali ini aku mau coba pakai motor. Dan hari ini aku mau berangkat, mau jemput temanku. Oke, langsung aja berangkat. Coba kita lihat nanti berhasil enggak ya kira-kira. Jadi ini aku udah buat tulisannya ini. Nanti bakal aku tempelin di sepeda motornya di belakang. Coba ya kita nanti lihat berhasil atau enggak. A few moments later. Panas. Kita udah nyampe. Jadi kita sekarang pura-pura lihat-lihat buah dulu ya. Ini ada strawberry. Ada buah strawberry udah tumbuh satu. Det, mek situ, Det. Mek situ. Iya. Kita petik. Apa teh ya? Iya. Salah nyelempet. Lainnya apa? Ya nak asli nih. Ya nyelempet deh. Iki langsung metik ngono ae. Gak apa-apa. Strawberry. Gak usah diumbah ya. Strawberry. Kecut. Enak tapi Det. Enak. Aku anggo tripod, Det. Sing ngene kae lho. Sing kayak tongsis tapi solo go. Robot. Ayo kapan renang? Hah? Dira. Awakmu lho nganu repot ngono. Det, celonongan ae, Det. Aku pakai helm. Iya, aku gak ada helman.
Lupa kemainnya. Oke guys, ini udah tertempel. Udah ketempel ya. Push. Guys, kita mau berangkat. Nang dia anu nih. Wih, nitip nih. Lewat kono. Ganti. Kene. Kita berangkat. Hai, kita mau berangkat. Bismillah ya. Crossing story sing nabrak-nabrak. Yang bikin di story ku lo, yang bikin cerita ku lo. Yang mau nabrak-nabrak. Baca.
sing tin tin kan? Apa? Iya ta? Tin. Tin. Hah? Iya ta? Nggak sadar aku. Panasnya. Masa gak sadar kan, Dat? Nggak. Wongnya mau tin ngono kan guyu liwat nyalep kan masih. Apa? Hah? Apa? Oh, masih tulisannya gini ta? Apa kayak tulisannya? Hah? Deloken to. Hah? Deloken tulisannya. Di. Ning gone. Lah, kapan? Cepet. Makanya kau segene sing ngedin tulisannya cepet, Ra. Tulisannya cepet, Det. Guys, tulisannya lepas. Cepet, Ra. Tulisannya makanya kau segene sing ngedin. Ya apa tulisannya? Aku mau garo Tulisannya pendo tulisannya. Tolong klakson saya biar gak ngantuk di jalan. Mau Det, teko blater wong ning gurine dhewe tin ngono aku masih ngene wong karo masih aku guyu. Padahal kok aku mau ngono kok wis gak enek suarane tin tin. Terus aku mikir iki Pak apa cepet ya ngono aku. Lah tibake cepet Rek. Anu cepet. dasar. Dan iki pranknya gagal apa berhasil? Berhasil saiki. Tadi orang ada yang Oke guys, jadi ini pranknya berhasil, tapi apa? Kertasnya tadi lepas di jalan. Oke, see you. Jangan lupa di like, comment, and share. Jangan lupa subscribe.